Parejas de Reddit. ¿Cómo conocieron a su pareja? Una tarde, encontré un perro en la calle con una placa que decía Simba y un número. Llamé, y vino una chica agitada, agradeciéndome 1000 veces. Mientras hablábamos, Simba se volvió a escapar, pero esta vez con mi mochila. Los perseguimos juntos por media hora, terminamos sudados, riendo y comiendo tacos para celebrarlo. El perro fue la excusa, el destino claramente era ella. Ahora Simba duerme entre los dos cada noche.